Кадерле достар, без һеҙҙе үҙебеҙҙең театр сезонын асыл көнө менән ысын күңелдән ҡайнар ҡотлайбыҙ. Ура, дың! Рәхим итегеҙ беҙҙең театрға. Сәләм! Байрам менән барығыҙ улам! Асылу, 101-нче сезонда сабыҙ, Аллаға шөкөр. Истәллектәр, һаулыҡтар, барыһына ла тамашасыларға, артистларға, һәммәбеҙгә истәллектәр, һаулыҡтар. Байрам менән! Һине Илгиз! С открытием! Уңыштар! Бүгін сезон асабыҙ, Алла бирһә, 101-нче сезон. Алла бирһә, эште башлап ебәрәбеҙ. Һәм инде ышанабыҙ инде, тамашасылар беҙҙе һағынған тип килегеҙ, көтәбеҙ һеҙҙе. Байрам бөгөн беҙҙең байрам. Тамашасыларҙы үҙебеҙ менән бергә ошо сезоныбыҙҙы башларға саҡырам. Бергә байрамдарҙы ҡаршылап, ошо 101-нче сезонды бергәләп үткәрергә насип булһын. Шуға һеҙҙе көтөп, яратып ҡалабыҙ. 101-нче ижад миҙгеле менән Уңыштар күп булһын, шатлык менән ҡаршы алырға. Яңы автобус, яңы директор, йәштәргә яңы юл булһын, иркен, ел һәм творческий. Иң беренсе сиратта мин һеҙҙең барығыҙҙы ла үҙебеҙҙең театрыбыҙҙың 101-нче ижад миҙгелен асыу менән ихлас тәбрикләйем. Аллаға шөкөр, был көнгә килеп еттек. Бөтәбеҙгә лә мәғлүм, беҙ сезонды бәләкәй сәхнәлә, ЮРК спектакле менән асып ебәрәбеҙ. Һәм инде Алла бойорһа, срогын әлегә әйтеп тормайым. Киләһе айҙарҙа үҙебеҙҙең күп сәхнәлә асырбыҙ. Һәм инде тамашасыны шунда ҡабул итербеҙ. Алла бойорһа. Килгән ҡунаҡты Өфөм ҡолас йәйеп ҡаршылай. Тәмле ҡымыҙ, татлы сәксәк, биш бармаҡ менән һыйлай. Яңрап тора ҡурай моң, дәртле моң сазғынаһы. Ҡәҙер, хөрмәт ҡунаҡтарға, шулай башҡорт йылаһы. Килгән ҡунаҡ Өфөм буйлап, йөрөһә күҙен бағып, һағынып беҙҙең Өфөгә мотлаҡ киләсәк тағы. Уғастың хайрауына хайран ҡала. Ниндәй матур, моңло тауыш. Был моңды ул ҡайҙан ала? Һандуғас был бөркөттөң ҡанатына хайран ҡала. Ниндәй ҡыйыу, көслө ҡанат, тауҙар ашып айбарлана. Шулай итеп, һәр саҡ ғашиҡ, талантлылар таланттарға. Күңелдәре киң. Сезондар матур үтһен, исән һау булайыҡ, матур итеп эшләйек. Бына был коронавирус дигән пандемиялар китһен. Инде эшләйһе килә, тамашасыларыбыҙҙы һағындыҡ. Килегеҙ театрға, китеп ҡалабыҙ. Ашқа сығармаһындар ундай пандемиялар. Кәрәкмәй. Шашым кәрәкмәй.
С открытием! Ура! С открытием, дорогие. 101 сезонда ушылайтын башларга. Поехали. Жаңы сезон асылуы менен. Всем удачного сезона! Мы вас ждем, дорогие наши зрители! С открытием сезона. Как всегда, Оксашей. Мен Оксашей тұрған рөлдер ғана. Bayram менен! Bayram üstüne bayram. Güzellik olur. Yılbaşlar aylar vakit desen. Баргыдыла байрам менән коллегалар, дуслар. Мин Гөлфия Юнусованың «Һөюем кайтып килә» дигән шигырын укып ишеттермәкче булам. Миңа килдең, тидем һөюемә. Үтеп киткәс яшьлек вакыттар. Халдым уны калын буз астына. Өстенә яптым халкын кар. Бердән бер көн сыерсыгым мине тәҙрә сиртеп тышка сакырды. Нимә күрәм? Умарзая сыккан, бозды ватып, ярып ак карды. Һөюемде таш астына һалдым, котылырмын тинем мөгаен. Иртән торһам, кая таш өстенә үсеп сыккан нәфис ак кайын. Күккә аттым илап һөюемде, болыттарға инеп югалһын. Тыныс булыр миңә, башкаларга, тик югалһын гына, югалһын. Болыттарды телеп, яшин яшнәй, күкрә ярһып таударда. Һөюем шулай кайтып килә. Кайда касаем һуң? Кайдарга? Театрыбызга булган һөюебез үлмәһендә, үрелмәһендә. Хәерле сәгатьтә, дуслар. Тормыш диңгез, кеше унда бары бер тамсы гына. Ул да шул диңгезгә кушылып, я бер шаулай, я тына. Тамсының да шул диңгездә бер көнлек бит гомере. Яңы таң атканга тиклем ул яшәй, һәм ул тере. Ул яшәй, тоя, уның да төрле сактары була. Я бер һөенеп уйнай ул, я бер кайгыга тула. Тормыш диңгез, кеше унда бары бер кискәй тамсы. Гомер кыска, ул бит тере, офуктан таң аткансы. Барыгыздыла сезон асылуымен кайнар кутлайбыз. Ура! Хөрмәтле телевизор караучылар, Мәҗит Гафури исемендәге Башкорт академия драма театры бүген 101-нче иҗат мизгелен аса. Ура! Бара белек театрыбыздың тере тарихы йөрүп ата. Иң олоһы түгел инде ул иң яшы инде ул бит. Иң яшы. Инде
bir yaşlık teatrdan sol başta 100 yılın birge işlegen kişi teatrda. Aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Rahmet gitti. Evet. Bayram menen. Привет! Сегодня у нас открытие сезона, 101 сезон. Мен, конечно, башкортса юнне bilmeyim, но мен сөйләшергә тырышам. Чөнки башкорт теле ул хәзер так модно вообще. Вот, всем привет! Приходите всегда. С праздником! Ағындық! Yüzde birisi ижад мезгілі насабы. Театрымызға рахим етігіз! Добро пожаловать в театр! 101 театральный сезон! Приглашаем! Bir сезонды başlanır! Ahmet! Rahim ettigin sizi kütəbim! Открываем 101 сезон! Сегодня праздник, большой праздник театра. Приходите, красиво. Ну и потом премьеры начнутся. Добро пожаловать, дорогие зрители. Asırға әдірбіз. İptaşlar! Bugün en mühim günlerden biri. Teatr udunun 101. ijad mezgili nasa. Bu mezgilde hizde yanı premyeralar, proyektlar, gastrollar, yaratkan artistlarımız bilen usraşıldar hem bek köp kızıklı saralar küte. Мәжит Ғафур исеміндегі хизмет қызыл байрақ орденлі Башқұрт Дәулет Академия драма театрына рахим етігіз! Ура! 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 Рәхмәт, Айдар! Бәлки Айдар үзенең наган атуы менән безнең бар тамашачыларыбызны җиткәндереп, уятып җибәргәндер. Һәм ысынлап та әйтәһе килә, кадерле тамашачылар, без үзебезнең эшебезне башларга әзербез. Шуның өчен уяныгыз. Килегез, театр үзенең ишекләрен аса. 1919 елда біздің театр өзінің ижади юлын башлай. Һәм бұна 1920 елда театр өзінің хезмәт юлында була. Бүгінгі күндә 2020 елда біз 100 еллык булган тарихты тагыла күз аллап, һездең менән усрашырга әзербез. Чөнки театр бер касанда үлә торган сәнгать түгел. Халык яшәй икән, димәк театрда яшәясәк. Рәхмәт һезгә. Без хуңгы тамашасыга тиклем уйнаясакбыз. Һәм безнең хуңгы тамашасы беренче тамашасы булса, шуңа күрә әлбиттә ошо афат үтер. Әмма безнең халкыбыз калыр. Тамашалар булыр, киләсәктә лә сәнгать белән бергә без ошо авырлыктарды еңеп чыгасакбыз. Рәхим итегез театрга 101 сезон асылуга. Русский романс «Гори, гори, моя звезда».
душе измученной моей. Лучей твоих неясной силою
сәхнәлә Башкортстанның атказанган артисткаһы Алху Бактиева. Киләсәктә дә без бергә буласакбыз. Хәзер хөрмәтле безнең ханаулыгына тамашачыбыз. Сезгә бүген кесе залды тәкъдим итәбез. Улы зал асылу менән һезне улы залда көтәсәкбез. Бүген безнең спектакльләребез һәм ошо вакытта кесе залда барасак. Сезгә яхшы кайфтар теләп, рәхим итегез безнең театрга дип әйтәбез. Әйтергә кирәк, хөрмәтле тамашачылар, буны минем яктан уңга була инде. Булайрак үтегезгәме? Һезне барыгызга үткәрүләр безнең кесе залга.
hurmatli tomoshabinlar, biz hizde Majid G'afur ismidagi Bashqort Akademiya drama teatrining malakay sahnasida ko'ruvimizga ixlos shodmiz ham tabriklaymiz. Добрый вечер, уважаемые зрители. Мы искренне рады и приветствуем вас на нашей малой сцене нашего театра. Я думаю, что многим из вас известно, что здание нашего театра находится на капитальном ремонте. И вот на сегодняшний день малый зал нашего театра готов к показу спектаклей. И первый спектакль сегодня для вас. Что хочется сказать по большому залу. Мы совместно с генеральным подрядчиком нашего театра активно работаем над тем, чтобы быстрее запустить этот большой зал Башкирского академического театра драмы имени Мажида Гафури в строй и принимать вас уже в обновленной сцене нашего театра. Очень надеемся, что это случится в ближайшие месяцы. И еще, уважаемые зрители, хочу сказать, что мы, театр, стараемся соблюдать все меры предосторожности, все требования Роспотребнадзора, которые выставляются учреждениям культуры. Хочу выразить вам огромную признательность, что вы сегодня в масках соблюдаете социальную дистанцию и впредь тоже соблюдайте, пожалуйста. Сегодня, открывая 101-й театральный сезон, мы предлагаем вам спектакль «Любовница» по пьесе Туфана Миннуллина «Грешно ли любить?». Этот спектакль мы выпустили в 100-м театральном сезоне. Нужно сказать, что спектакль пользуется большим спросом, зрители очень любят, и на сегодняшний день тоже билетов нету. Приятного просмотра, а нам, театру, успешного театрального сезона. Урал, 2-3 слова с открытием сезона. С открытием сезона 101-м! Ура!